Pitagora in saluto in al ciubi. Hodio estas inter mi William Gomez, monda civitano, nuna tempe longianta in bel insulo Brasilo. La temo de lia prelego estas e aspai culturai excursoi, virtuala versio. Pri li, mi povas diri che li estas diplomita linguo instruito cae tradupisto pri la angla, franca, no portugala lingua, por Universitato Mackenzie UPOMO. Specialisto pri educa e practicoi por la Federala Instituto de Nordo Minaso. Ifonomogo. Cion faristo ce reta lerneio pri fremdai lingua. Intercitile, Centro de Cultura Internacional. Finanza Directoro de Bel Elk de 2023. Profecia Turisma Gividanto em Lande Elk de 2023. Cai Exterlande Elk de 2023. Que o Ian visites do Dexes Landoin. Bonegue William Gomes. Estum bonvena, danco porque vi accepte ti un subitan invito de mi. Bone, la voce o estas via, bon chanso. Coran danco naudino, unue mi volas diri bonvenon al ciui, qui venis, mi felicias esti cum vi, cae havi la opportunum, la eblezon, montri iomete de la laboro quium mi cai Cristina Graf, que o ancao estas em la chambro com ni, ec faris em São Paulo, ec de februaro. Que el diris Aldino, mi estas lingvo instruisto, cai mi possedas retan lerneion pri fremdai lingvoi. La cutimo, devigas min peti al ciui, bon volo, malfermo cameraoi. Estas interesse que me vido via em bela invisagem, gente, né? Me et felicias que amico e de antau ai tempo estas tie, mi vidas Benjamin, antau longe nene interparolas, gente, né? Mi lodges tiam em São José dos Campos, mi et ne plu lodges tie. mi diras de nove, bom venon al ciui. Se vi ne povas malfermi cameraon, compreneble ni comprenas. Mi pensas que... Ĉu ĉiuj vidas mian ekranon? Tute klare. Yes? Bone. Kiom da homoj enestas? Du, kvar, ses... Dekunu kun vi. Ah, dekunu kun mi. Bone. Ana... Mi petas bonvole que kiam mi diros ion al vi, mi avertos vin, que vi dividu ĉambretojn. Ĉu vi si povas fari tion? Ne, mi ne scias fari tion. Ne gravas, do forgesu pri tio, mi faros alimaniere. Do, mi estas ĉi tie hodiaŭ por paroli al vi pri niaj kulturaj ekskursoj. Ti foi compreneble, mi ne povas preni via in mano in cae comporti vinha alla locoi fisica in quium ni visitis, sed ni provos virtuale montri iomete pri quium ni faris antau du monatoi. Do, jen, ni habita bit prelego de aprilo 2013, cae mi comenzas montrante al vi etan indexon. Do la tagor do hodiaŭ estas unue compreni la difinoj de kulturo kaj ekskurso. Poste mi virtuale proponos al vi tiun ekskurson kiun ni faris en februaro. Mi donos al vi kelkajn interesajn ceterajn informojn pri ĝi. Kaj mi finos parolanta pri la ontaj ekskursoj kiuj jam estas planitaj por ĉi-jare. Do, kompreneble, la komenco rilatas al kulturo, ekskursoj. Do, mi petas al ĉiuj. Unue, pensu pri la vorto ekskurso. Diru al mi,
Quio em vorto em venas em la capo? Quio venas em la capon? Quiam vi pensas pri excurso? Tu me havas victimo? Oh, voluntulo? Dankon, Adriana. Mi felicias que vi voluntulis. excurso por vi estas bonan tempon promeni circa o novan locon que venecias ao que o agrablas al vi coni novan locon. Bone. Quion pensas, Edson? Quio venas en la capon, Edson? Quion vi pensas pri excurso? Mi pensas prescau la saman, char excurso laumi estas unue bonega tosson, né? Char ni babilas, ni promenas, li cune joias, legadas, joias. Bone. Bufas este que quelcae pensas pri excurso, cae diras que excurso estas curso que ne plu existas. Ĉu ne? Exa curso. Sed ne, tio estas nura scherzo. Fakte, por ni, kio estas excurso? Lau tiu homo, kiu havas germana nomon, kiu mi ne scias povas prononci, li estis la unua kiu proponis la vorton. Tian, mi ne povas prononci ĝin, ĉar estas germana vorto, sed li clarigis que ti estas voyagio que o havas educa in celoin, estante do plei usatai en educae aferoi, char perili povas equesti practicae lernoi, activae cae real tempae. Do, et se vi havas alian ideon pri quio estas excurso, tio estas la defino quio ni usas non en iai culturae excursoi. Tu tio comprenas dis tio ti puncto? Yes? Mi comprenas silenton kiel yeson. Bone. Doni daurigas. Se niam clarigis, kio estas? Excurso ni malfaciligos la feron non. Kio estas kulturo? Ni vidu kio estos la voluntulo nun. Eble Bruno? Tu vestia, que o venas en la capon, que vi pensas pri culturo? Pardonon, mi estas comenzando, mi rontas pri, tente provi babili. Ne gravas, diru unu vorton, que urilatas al culturo por vi. Inteligenzo. Inteligento, bone. Doutor Paulo, que on pensas vi pri culturo? No, la minha opinião, la vorto culturo num tempo havas du malsamajn signifojn. Unue oni parolas pri culturo, kiam oni parolas pri la literatura, arta, scienza, kaj ĉiuj valoraj conoi, scioi, en iu comunumo. Tio esas culturitae homo, esas homo que interessidas por tiui altae pensoi de tiu comunumo. La alia sentio, que esas pli antiqua, esas culturo, esas la tuto de moroi, cutimoi, credoi, scioi, conoi de iu comunumo. Do, se en Lorena, onde em minha urba Lorena, onde amas bicicli, onde povas dire que em la cultura de Lorena, la biciclado estas tre grava afero. Bonegue, postio, me ne povas pense que cultura estas turo de culo, né? Mi credas que ne, tu tio e comprenas la vorton culo? Mine. Né? Né. Culo, mi credas que estas quase ao murcho, né? Culo, essas insectos que o picas la homon, que causas grandan frotadon de la auto. Juste. Sed tio, yes, tio por mim estas turo de culo.
Por ni en aspe culturo estas. Lau tiu brita antropologo nomita Edward Burnett, culturo estas complexo que inclusivas laconon, credoin, arton, moraloin, legioin, cae cutimoin aquiritain de la homo, kiel ano de socio. Do compreneble, homo e havas multa em malsama em difino em cai pri excurso, cai pri culturo, sed ene aspe tiu e estas la du conceptoi que o donis al ni la bazon de la ideo crei la cultura e excursoi. Pro tio, ni povas diri kio do la cultura e excursoi. Por ni, cultura e excursoi ene aspe estas serio de piedirai voyagetoi que celas montre la historion cae culturon en la urbo São Paulo. La ideo estis doni alla granda publico per proficia turisma quitado tra grava e visitindai locoi en Esperanto cae la Portugala guteton, mi usas num vorton tre amatan de Paulo, guteton da culturo por la esperantistoi cae ancora ne esperantistoi, char mi ne acceptas que listas nurai ne esperantistoi, ancora ne. Ci ne? Dis tiu ci punto ciui sequas min? Yes? Do, non che definoi iam estis donitai, mi volas proponi al vi che vi venu con mi en tiu bella excurso che uni faris en februaro. Do, mia eco estis la nula milestone en São Paulo. Ciu homo en São Paulo conas tiu monumenton? Ni vidu, se vi conas tiu monumenton, premu la butonon tiun en la Google Classroom. Aldino conas, ciu estas alie, ciu conas? Paulo conas, bone. Benjamin conas, interesse, do? Multa el vi conas tion. Cristina conas compreneble, si estes tie con ni. Do, kio estas tiu monumento? Tiu monumento estas ses latera prismo, garnita el malmoro, kio representas la geografian centron de la urbo São Paulo. Do, kiam oni audas que, exemple, Belinsulo estas 220 quilometroin for de São Paulo, la punto que uni usas, estas tiu monumento. Tiu ancao signifas que, quiam i vi estas proxima de la monumento, la dom numeroe circa o vi, estas la plei mal altae de la urbo, char ec de di comenzas calculi la numeroe de la urbo. Yes? Tiu monumento ne nur montras al ni tiu indu interessa em informoi. Se vi rigardas per la bildo que mi havas ci tie, ni vidas etan desegnon que o montras sube la vorto em Minas Gerais. Tio signifas que se vi rigardas tiun directen, vi rigardas al Minas Gerais. Caisame estas en ciui ses lateroi. Né? Do protio ni comences tia, tie, se nun atente tio estas la nula milestone de São Paulo, ec de la nula milestone ni comences nian promenado. Quiu ne promenis multe, facte, ni pachetis, diz la catedralo se, tio estes nia unua rateio. Vido que ci tie estas bela bildo de la catedralo se, quio estas uno e la plei grandai neogoticae catedraloi en Americo. Neogoticae char di ne estis construita en gotica epoco, di estis construita poste. La unua construajo e la sama loco datigas el 1591. Do tio signifas que Jan Prescau, la tutan historium de Brasilo, ancao existas la se catedralo.
Compreneble, la construajo que um vividas sur ecrane, ne estas la sama construajo que o unue ecestis. Tio estas iam la trian foion que um ili reconstruas dinos. Tio loco, ne estis electita hazarde. La loco estis electita ao sugestita de grava indigeno, que o nomidias Tibirissá. Li estis do considerita la unua indigeno que o idis católica en la urbo São Paulo. Mi volas montri al vi iomete quelca foto e por paroli pridi. Do vidu que la foto ia montras que di estas ia vere bela, sed ne nur pro la construajo mem, ancau por la loco quie di trovigas. Vidu tiuin, quil diritium, palmoi? Ciu? Yes, palmarboi. Palmarboi, bone, dankon. Mi ne tiom multe mi strafis la vorton. Do vidu che estas tiuin palmarboin tie, tiu estas en la plazzo se, quio non tempe ne estas la plei bona loco por esti, pro perforto e cae rabisto e cae feroitiai, sed la plazzo se estas uno e la plei conita e locoi en la urbo São Paulo. Tamen, vido que estas ancao alia e afero e que igas din, tio me interessa. Vido que ND se catedralo, trovidias uno e la plei mal nova e monumento e de la urbo. Tio estas orgeno, que o ancao estas considerita uno e la simbolo e de la urbo São Paulo, de consistas el 329 comandoi. Estas en tute 12.000 son tuboi. Ca estas en tute 5 clavaroi. Do vidu que di ya estas granda caipona. Vi povas tut simple visiti din enirante la pregeion, la catedralon. Se ne nur tio faras de se, tio me interessa. De que ele me diria Santaue, esses construída em neogótico estilo. Se vi memórias exemplo pri Notre Dame em Pariso, ti ni havas gótico estilo, que o havas la tipa em gargoloin, que o defendas la loco. Em Brasilo, ni ne havas gargoloin. Ni havas brasilain bestoin. Tie. Do anstatal gargolo gargoilo estas dazipoi. Tu vi conas dazipoi? Vidu la unuan foton maldextre. Tio estas gazipo tre tipa en Brasilo. Ni ancau trovas tie ardeoi. Tu tivi comprenas pri kiu besto temas? Mine. Ti foi e me comprena silenton que ele ne. Do Eble Beatriz, tu vi povas diri al ni pri kiu besto temas? Ne. Ne? Mi ne comprenas. Eble Cristina memoras? Yes. Estas garça. Yes, juste. Ardeo garça. Sed ne nur, estas aliai bestoi, estas ancao lacertoi, salamandroi. Homoi diras que ili estas tipae em Brasilo. Mi neniam rencontis salamandrom. Tamen, se la construintoi diris que ili estas tipae, jen ili. Cae ancao estas tucanoi. Quelcae el salamandroi lojas antau via domo. Tu vi esta salamandra? Yes, yes. Vi nur vida, sed ili lodias antau via domo. Ah, bonegue, me necessis pri tio. Poste mi devas paroli con ili. Bone, sed vidu, ancau estas alia interesega fero en se. Pri tio mi certas que multa el vi ancora ne scias.
NDC, vi trovas lá, pregeion que o ancora ocasigas mason, cae religia e de servoi, tu né? Sed, tu vistis que sube 7 metros estas cripto, tombeio, tia tombeio. Vido que um bela de estas, granita el marmoro. Caetie, de estas facta tombeio, vi trovas tomboi de fama e nomoi em Brasilo, ao almeno fama por la católica religio. Vido exemple, titie, vi trovas la tombeion, la tombon de indigeno tibirissá. Tu vi memoras la indigenon, que o midir santaue, que o sugestis la locon, do ien lia tombo. Lia tombo estas tie. Vi anca o povas trovi, antau la tombo de tibirissá, la tombo de regente Feijó. Ni controlas. Tu eu sias que o estes regente Feijó? De novo me comprenas silenton kiel neon. Eble ne, sed mi certas que Cristina sias. Malfermo o microfone, Cadiro. Yes. Regente Feijó, estes politiquisto, estes religiisto, cae politiquisto em Brasilo, em la tempo de la unua, cae la dua imperioi. Ele estes regento quiam Dom Pedro la dua estes infaneto. Cae ne povis regi la landon, tu ne? Yes. Pro l'agio. Yes. Juste. Do, pro tio li estis regento, li regis la landon dum la periodo quiam Dom Pedro la dua ne povis regi la landon, cer li estis nur quini aradia. Li estis troi una pro portio. Sed, vidu, tiu visito estis bonega, char quiam vi eniras la tombeion, la tombeion, vi havas tie profecian gvidanton, quiu respondetsas pri la visitoi de la tombeion. Do, tiu visitoi ocasas en la portugala lingvo, sed niai partoprenintoi en la excurso havis la clarigoin same en Esperanto. Postio ni iris a la dua halteio, quiu locidias same en la sama plazo, se plazo. Tiu estas la museo caixa cultural. Vido que la museo estas em construajo que o anca o nome estas nomita se de estas la malnova sideio de Caixa Econômica Federal ca estes inaugurita de Getúlio Vargas em 1939. Estas n multa embelajo em ca interessajo em ni prenis pli mal pli horon ene de la museo, char estas vere visitindae eioi ene de la museo. Exemple, unue, anta ole niri la museon, ni trovas tiuin bela in colonnoi, grecae. Do, ili montras que, en la tempo de Getúlio Vargas, quiam la banco estes inaugurita, la concepto de modernezzo montris ovon, potenzon. Do, protio ni havas tion grandan, imponan enireion. Post quiam vi eniras, vi trovas tion grandegan eniran halon, enir halon, quiu havas ium belan artajon, tion vitralon, quium vividas mesa de la bildo. Ca que um vianca o povas vidi titie, pleibone. Tio vitralo estis creita por la inauguro de la construajo, ca en di estas representitae la ricetsoi de Brasilo.
mondo vividas que tie estas agriculturo, estas la prisorgo de bestoi, ne eblas al ni vidi nun, vi vere devas iri al São Paulo, cae visite la locon por vidi la detaloin, sed malantau la bildo estas traino kiu montras kio moderna São Paulo iam estis tiatempe. De novo, ni parolas pri la jaro 1939. Ene, vi ankaŭ povas viziti tiun salonon kiu estas la president chambro. De tie laboris Getúlio Vargas. Do la meblaro estas de tia tempo, kaj same estas la ornamaĵoj, la pentraĵoj. Vi vidas la katedralo se de uno el la tra uno el la fenestroj, kiel vi povas vidi tiun bildon, tiun foton prenis mi per mia poŝtelefono. Duvido, me pensas que quem Getúlio Vargas laboristi, ele havis bonega netosson por labori. Bone. Al menos la vida estes bona. Tio ti, estas foto de uno e la interessajoi que o Invi Povas trove en tio museo. Tio ti, estas foto de la unua spar conto en Brasilo. Kiel oni diras spar conto en la Portugala Brasila? Ĉu iu povas diri al mi? Poupança. Poupança, sed la plej malnova, ne malnova, la plej sperta e homoj, ili diris ion alian, ĉu ne? Ele diz caderneta de poupança, né? Kial, char de facte estes libreto. Do vi povas vidi la libreto, tie, que ele verkis la datumo em privia mono. Vido que om secura de estes. Bone, poste. Quem me visites pio museon, me eliris la construajon, cai atingis tut proxime la tria halteio, la solar da Marquesa. Ni parolas titie pri Marquesa de Santos. Cristina, me forgesses xian nomon. Kiel xe nomidis? Domitila. Domitila de Castro. Yenchi, Domitila de Castro. Bedaurinde, ni tiam ne havis tempon eniri la locon, kial, char ni besonis hasti, ni survoigis homoin al la Assembleio Generala de la Associação EASP. Do protio ni ne povis eniri la locon, sed vi, ni atrapassis din. Tiuci estas considerita, no, ancora non tempe, la plei malnova cae cefa exemplero de urba logeio paulistana en São Paulo. Do tia tempe, ili estis tiai, tiu construajo estas bone conservita, compreneble quelcae shangioi ocasis, sed la plei cefae etsoi ancora estas tie. Exemple, se vi eniras tiun locon, vi povas vidi la meblaron de la marquiso. Ču ne? Ni diras marquison? Marquesino. Marquesino, yes, giuste. Vi povas trovi xian bancuvon. Di ancora estas tie. Vi ancau trovas la meblaron cium si usis. Do, se vi volas visite la locon, valoras la penon. Vido que mi ne sugestas que vi iru tien quiam nocto falas, char la locon ne estas la plei secura en São Paulo, sed fotoi en tiu tempo, en tiu momento de la tago, estas telai. Ču ne? Post tio, ni atingis nian lastan halteio, quio estes patio de colegio. Tio estas ne tiam bela cae altqualita foto, se quio montras la tutan construajon,
tiu construajo estas considerita la unua construajo de la urbo São Paulo. La inauguro casis en la dudecvina de januaro 1524. Novido de presca ora contas la historia de minha lando, né? De estes inaugurita que la jesuíta pastro Manuel da Nóbrega cai José de Anchieta, tio e amaldes pri Anchieta, né? Que ele jesuíto, sentia tempo li ancorone estes, li estes novitso. Li preparides por ide pastro de la católica iglesia. Ili cune creis la til nomatan companhia de Jesus, que o diz nun existas, laula peto de Portugaluio, que lerneion por instrui la catolican religion a la indigeno e tie. Duvido, tio ne estas nur la unua construajo de la urbo, tio estas la unua lerneio de la urbo São Paulo. Do protio, ni finis nian excursion en tiu loco, ni comences en la moderna nula melstono, sed mi decidis fini la excursion en la facta nula melstono de la urbo, quiu felice estis tre proxima. Vido que ene de di ancao estas interessega e afero e visitindai. Do ien bela foto que o montras la circauajon, vi povas vidi, en la mesa de la bildo, tiu estas la palazzo de justizo, estas bela construajo, antau la patio do colegio, estas eta capela, capelo, do estas eta capelo, cai ancao estas la construajo que um no tempo muda e Roma chatas visite. Pido que N de la pátio de colégio, via trovas pátio. Do estas granda louco, que o estas ornamita per floroi, estas multa e plantoi, bela giardeno, aquo fonto, la perspectiva de la urbo, estas bela de tiu ponto, cai la antaua muro, construajo, farita el, vi forgesses la nomon, taipa de pilão. Tu via maldes pritio? Né? De novo mi comprenas silenton kiel neon. Kiel ni diras barro, doutor Paulo? Bom, vou ler. Coto, do de estes farita el premita coto castonoi, provita ela louco. Tio muro, estas tie, cave povas iritien preni foto em char de estas mal fermita al visitoi. Né? Duvido que ni parolas de novo, mi ripetas la daton, 1524. Brasilo estes mal covrita en 1500. Do vido que é um longo. En de la capelo vi anto povas trovi tiun bela na feron. Tu iuscias pri kiu temas? Doutor Paulo que a Cristina ne povas responde. Yes. Tu iuscias? Né? Né. Tu é ble. Osto de io? Estas osto de io. Yes. Tio, estas la femur osto de Anchieta. Do doutor Paulo, estas crimulo que o prenis foton, malgrau la verton que ni ne povas preni foton. Sed mi felices que li tion crimas, char non mi povas montre al vi la femur oston de Anchieta. Yes, yes. No, mi nur parolas pri factoi, mi comentas la factoi. Dankon, doutor Paulo. Diro al menino que mi estes la fotinto.
Ah, yes. Non bon vole audino poste vi nuligo tium parton della prelego, ciu? Bone. Do, tiu estis nia lasta halteio en nia excurso tra la historia urbo centro de São Paulo. Ciu vi chatis tium excurson? Yes. Yes. Bone, bone. Yes. Mi felicis que vi chatis, sed mi ancora ne finis, char mi volas montri al vi alia in aferoi. Mi unue volas montri al vi kion ni successe faris en tiu unu aranjo. Do unue, mi taxas la reclamadon bonega. Estis creitae artajoi, demandaro por registri la partoprenantoin, WhatsApp a grupo por conordigi la comunicadon. Ni anca o successis comenci cae fini giusta hore. Eble mi missas per minutetoi, sed ni comencis cae finis laula planoi. Tio ocasas, malgrau la distanzo inter la lodgeloco de Cristina cae mi, ni lodges en Belinsulo, quiu trovidjas pli mal pli quin horoin for de São Paulo. Se ni alvenis giusta tempe. Felice, São Pedro, ne volis detrui ni en planoi. La el speso de la grupo estis minima. Não, ele saiu. Ele saiu. Tio e visiteioi estis sem pagai. Estis nur unu visit loco quium oni devis pagi. Contra o decrealo em persone, ni visites la cripto. Saiu. Se mineraras estas tie la costoi, char estas profecia turisma gividanto quio clarigas pri la locon. Sed vido, contra o decrealo em visite tion tion, mi credas que tio estas bonega interchange, né? Fine, uno e la successoi, laumi, estis que la grupo alvenis frue alla sideio de ASP. Post ni excurso, ocasis la assembleo generala de la socio que ocasas tiviare. Do tiam ni alvenis cae povis, ni diru, riposi o mete antau ol comenci la assembleo. Tamen, ne tiu e plano e realigis. Ah, não. Antau e vido. Ien la reclamilo que un usis, que o donis multa informoin ao tiu in informoin pri la excurso. Ancau estis formularo que o ordigis la datumoin de tiu e partoprenantoi, cai donis a la partoprenintoi la eblexon cone la detalo entre la visita, que o estes inclusivita, que o nestes inclusivita, horoin, renconte geio, audiaueio, la lingvoi, cotopo. Tamen, ne nur el bonai successoi vivis ni, char ni planis afero em que o inine povis fari, vidu. Ne planis crei materialon, que o enhaves detalon pri la visitoi. Tamen, ne ne haves suficie da tempo. Ne estes planintai fariti un excursion en alia momento, sed pro la ocasigo de la General Assembleo, ne penses que eble estus ya bona ideo haviti un promenado em São Paulo, chartiaen pli da homo e povos patopreni. Tchê? Tamen, por minha mal esperidio, ni atendis grandegan partoprenon. Fine, estes nur tri aligintoi. El kiwi aperis du. Tio estas mal felicia facto, tchê? Ancao por nidi estas mal felicia facto. Ni comprenas que eble varbado ne estis tiam forta, ao que esperantistoi en la urbo São Paulo ancora ne bones cis kion ni farus tiam.
Do pro tio, ni ne tiom mal felices. Ni comprenas que temis pri provo. Do la unua, ciam estas tiel. Sed, mi invitas ciuin partopreni la venontae. Cial, char la ontae excursoe estas ja gravae por ni. Vido que ni jam havas la dua cultura excurso, o casos en São Paulo de nove, de nove, havas la sama in ideo em que mi diris antaue, pri piedira e voyageto e que celas montri e omete la culturon ca la historion de la urbo, ci foi ni visitos quelca in São Paulo em museuem. Do titia me dona Salvi quelca informa em pretio venonta excurso. Do de nomidias São Paulo Museu. Tio codo estas afero por mim, por controle. La ideo que de estas piloto significa que de estas prova. Prova por esperantisto e charmi iam faris tio nitnero nantaue. Dio casos la dudec sepan de maio. Do controlo via intagordoin, controlo via agendoin, cai provo. Este em São Paulo, por patroprene com ni de tio excurso. De comensos e ela deca matene, ca ela estimata finidio, estas e ela quara postagmeso. La daurezzo do estas entute plimal pli ses horoin, ni rencontas cae adiauas en metrolus, cae et se vi ne bone regas la lingvon esperanton, ne gravas, ni iam pretigis tion, porque la clarigoi ocaso, cae en la Portugala, cae en Esperanto. De nove, la excurso estas tute sen paga. Tamen, atento que povas este que ni visitos in un locon quiu postulas monon por eniri. Se tio casos, compreneble de ne costos pliol dec quivin realon. Do, atento non pri la curiero e de ASP, cai WhatsApp ai grupoi, por plia informoi. Ni, ancora ne finis pretigition, pri tiu excurso, sed tiu informoi iam estas pretai, cai ni invitas tiu in partopreni cum ni. En norde? Do, ien tiu de mia parto. Mi core dankas al tiui. Cai cestas demando e em la momento demandi. Bonegue, William. Mi havas uno demando. Bonegue. Quiui estas la tri cefa in celo in de tiui excurso? Mi diros que unue estas crei etoson esperantan que ne rilatas al Esperanto curso. Mi pensas que en Esperantujo ancora mancas eblezoi paroli Esperanton, que ne rilatas alla lingvo mem. Do, jen bona maniero, coni novan locon, coni nova in personoi, cai practici la lingvon en realezzo, in realezzo. Reala situazio. Yes, in reala situazio. Sed ne nur tio, la ideo anca oestis che ni povo visitigi la sidei onde è aspi, li. Char ni vidas che homo e loges in São Paulo foie ili visitas la urbon, sed ili ne iras la sidei onde è aspi. Do la ideo por tiui tiui excursoi, estas que, e ela fino, ni povo visite la sedeion de la socio. Yes, Paulo, bom vole. Dankon pro via belega prelego, William. Tre bona, tre, tre bona. Oni aldono anca unu gravan factoron en tiui excursoi. Oni lernas, ou relernas multon de la Brasila historio. Oni edukidias pri la brazila historio kaj tio estas tre grava. Mi ekzemple jam ne memoris pri la indiĝeno Tibirissá,
Cai de novo e me deves ler, ni prili, cai que essas grava figura na história, cai que plu. Se me volas fare al viu no demando. Yes. Ela dude que sepa de maio, juste e ela quara horo, o caso aos prelego ela se deu de asp. Do eble me misinformes la horo em titie. La yes. Comença horo estas justa, sed la fina horo eble ne. Onde devas fini, io mete antaue, car Francisco yes. Wexler prelegos pela verco de Machado de Assis, Fincas Borba. Uhum, perfeito. Para horo, en la lasta sabato, en la sideio. Ni estos che metro luz, que o ne estas tinham mal proxima de la sideio de aspe. La ideo estes comente-se cae finitie, porque tio e ni povo cune survoi a la socio, la sideio, por partoprene laranjam. Bonegue, danko. Bone, danko al vi. Estas uno plia chialo e que este tio in excursoin. Compreneble, paroligi homo in esperanto. Vido, se vi estas tie, se vi estas em bonetoso, se vi estas gividata de tion bela e nulo que el mi, kial ne paroli esperanto nem tion bona etoso? Vido que, se vi ne chatas, viroi, ne estas problemo, ne havas la beletson de Cristina cune. Cial, chitia mestos tie. Dovido, ne estas mal bona e kialoi ne veni, estas nur bona e kialoi veni. Tu ne? Bela e cai modesta e homoi. Compreneble, modestezo estas la plei forta el nia e etsoi. Tio estas pliei duboi, demandoi, comentoi? Buena educita, gentila. Yes, bela, la hararo estas belega, vidu. Mi prenis multa da tempo por pretigi min por tio prelego rodial. Mi scherzas. Tio estas aliei demandoi, comentoi, opinioi? Critico aí. Que ele atestando que o partoprenes em la unua excurso, me povas garantia vi que diesses bonega, nem nur pro la educa en ravo, sed pro la amusa en ravo, onde promenes tre amuse, onde babilis, onde troves belega en loco, em tio pátio do colégio, essas belega loco, que o mineniam suposes existem em São Paulo. Do me forte recomendas que vi partopreno em la próxima excurso, char la organizando e vere faras bonan laboron. Gratulon al Cristina kai William. Uhum. Eble, facto que mi ne mal cache santaue, estas que mi profecie labores pri tio. Mi dom prescal de chiaroi estes managisto pri internaciai voyagioi en agenteio em São Paulo. Do tium laboron que me faras voluntule en EASP, estes laboro que me faras pagite en aliei locoi. Do vido que la qualito, me diras tion en la Portugala, menestias diritium en la en Esperanto, modestias favas, la laboro estas ya profecia. Char, la ideo estas montre al esperantisto e que ni povas esti volontuloi, sed ancora o tiam doni al ciui bonegan resultoi. Ien cion mi pensas pri nia iniziato tie. Bonege, ciu iu alia havas demandon? Ne? Bone, mi volas danki alla expectantoi, ciu ci esis tie ci, por expecti la prelegum de William. Mi volas danki speciale al Aparecida Araújo, mi desiras bonan resanigion al vi, kai William provimi hodiaŭ lernis novan vorton, ĉar mi volis esprimi tion kion mi pensis pri vi. Vi estas lerta improvisisto. Yes, ni normale dancas al tio e prelegante e tenia e evento, sed mi estes egi surpresita, char ni invito al vi estes anta du al tritagoi, cai vi presentes bonegan
prelego an mi chategis mi amis lin prelego. Viaj vortoj pravigas, kiu mi diris antaŭe, mi neniu restas bela vizaĝo. Vi estas vere profecia prezentanto. Mi elkore dankas vin, kaj mi vi meritas aplaŭdon. Dankon, monon, se vi povas doni monon, mi ankaŭ akceptas tion. Mono estas pli bone, ĉu ne? Verda mono. Ĝuste. Bone, vi povas diri la lastajn vortojn antaŭ la fino de tio. Kompreneble, kompreneble. Se estas lastaj vortoj de mi, mi petas al ĉiuj, vizitu nian sidejon, venu koni nian laboron. Multaj aferoj okazas en ASP. Kai ni estas pretaj por montri al vi la sidejon, porque vi partoprenu kun ni en la etoso de kulturaj ekskursoj kaj la kunsidoj, la prelegoj kiuj okazas ĉiu monate en ASP. Mi dankas al ĉiuj pro la veno kaj ĝis ĝis. Brille. Ciao a tutti, farto bene. Dankego. Ah, Gilberto. Saluto. Saluto. Dankon aparecida Araújo de novo. Ah, aparecida. Saluto aparecida. Diz, cara. Diz, farto bene. Diz.